Amos a lian 1. Israel-te kima om minam dangte tungah thukhenna. Tekoa khua-a a teng tuucingte lakah Amos a kici mi khat om hi. Uzia pen Judah kumpi hi-in, Joas tapa Jeroboam in Israel kumpi a sep laitak, zinlinma kum 2 hun laitakin Pasian in Amos tungah hih thute kilangsak hi. Amos in, Zion mual panin Topa hong hawksuk a, Jerusalem khua panin hong awngkek hi. Tua ahih manin lonona gamteng keugawp a, Karmel mualdawn dum dide teng kausan ta hi, a ci hi. Syria mite. Topa in hih bangin ci hi. Damascus khua mite thumvei a khialh khit a li veina hangin pel loin amaute gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in an gawina suang tawh gawizan bangin Gilead gam mite gawigawp uh hi. Tua ahih manin Hazael innkuante mei tawh ka hal ding a, a meikuang in kumpi Benhadad mun muanhuaite kangtum ding hi. Damascus khua kulhpi zawlte ka sutan ding a, Aven kuam a teng mi khempeuh le Bethaden kuam sungah a om gamukte khempeuh keimah in ka susia ding a, Syria mite ahih leh Kir gamah salin kipaipih ding hi. Filistia mite. Topa in hih bangin ci hi. Gaza khuamite thumvei a khialh khit a li veina hangin pel loin amaute gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in minam bup khat sal dingin manin Edom mite tungah ap uh hi. Tua ahih ciangin Gaza khuapi kulh ka kangsak ding a, a mun muanhuai teng a kangtum mang ding hi. Ashdod khuapi ah a teng mite ka lakhia ding a, Ashkelon khuapi ukte ka beisak ding hi. Ekron khuapi ka sugawp ding a, Filistia mi a om laite si ding uh hi. Tyre mite. Topa in hih bangin ci hi. Tyre khuamite thumvei a khialh khit a li veina hangin pel loin amaute gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in minam bup khat Edom mite tungah ap uh a, lawmta dinga a thuciamna uh zui lo uh hi. Tua ahih ciangin Tyre khuapi kulh ka kangtumsak ding a, a mun muanhuai teng kangtum mang ding hi. Edom mite. Topa in hih bangin ci hi. Edom mite thumvei a khialh khit a li veina hangin pel loin amaute gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in a sanggam uh Israel-te namsau tawh delh uh a, hehpihna lungsim nei lo uh hi. A hehna uh damsak ngei lo uh a, a tawntungin heh niloh uh hi. Tua ahih ciangin Teman gam sung khempeuh ka kangtumsak ding a, Bozrah khuapi mun muanhuai teng kangtum ding hi. Ammon mite. Topa in hih bangin ci hi. Ammon mite thumvei a khialh khit a li veina hangin pel loin amaute gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in huaihamin gam a deih thuah manun Gilead gam simgawp uh hi. Tua ahih ciangin Rabbah khuapi kulh ka haltum ding a, a mun muanhuai teng khempeuh kangtum ding hi. Galdo a kikona aw ging ding a, tua kidona awging khuapi huih nung bang ding hi. A kumpipa uh le a uliante uh salin kiman ding hi.